Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ twĩ matukũ 9 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2027, twĩ mũthenyanĩ wa kana. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ nĩtũkũnengeleelya maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye na makele mavuti kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kuma Kenya yonthe na kuma nthĩ syonthe. No ũneenany'e naitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV kana YouTube ĩla twĩ live, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na ndeto TV. Ĩsu nĩ kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũkwalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu twambosisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Azimio yasya nĩkũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũleana na silikalĩ ya Doctor William Ruto na yambĩĩsye Ilovi matukũ 20 mweinĩ ũũ. We waĩe malĩ na mbesa sya mwene nthĩ wa Kitui wĩ thĩnanĩ, nũkwosewa matambya ndwĩtiwa ũu, nĩ Seneta Kĩo Wambua ũkwasya ũu. Ũla mũtumĩa mwĩsilĩlwa wa kũvukya eĩtu elĩ make nũvikiwe kotinĩ Kangundo asũngĩe ĩkoani, nĩtũkũelesya. Na ngwatanĩo sya kũtetea mavata ma alimũ KNUT na KUPPET nĩsyĩũkusanĩsya vala junior secondary ĩkwĩthĩwa kĩĩ kĩumya mũthya ata. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mwene mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa ũlei Raila Odinga, Martha Karua na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaĩkĩĩthya kana kwĩ maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ameasya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatĩte mũno, na kwambĩĩa matukũ 20 ma mwei ũũ, maandamano nĩmekwambĩĩa kĩsionĩ kya Ilovi kũleana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na ũtongoi wa Doctor William Ruto. Na Robert Mũtuku nũkũtũelesya. Maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yatwaĩĩsya mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa evo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ, nĩmaweta kana nĩmambĩĩsya ikundi ya kũtetea demokrasia yĩla meũyĩta Movement for Defence of Democracy, MDD, ĩtina wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũema kwĩanĩĩsya maũndũ ala ngwatanĩo ĩĩ ĩnakũlĩtye meanĩĩw'e nthĩnĩ wa mĩthenya 14 ĩla ĩthelile kwĩ Wakatatũ mwendo wa saa 6 sya ũtukũ. We unleash the people's power for action and launch the Movement for Defence of Democracy. Article 37 of our Constitution provides that, and I quote, "Every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities." End of quote. Article 1 of our Constitution equally provides that, and I quote, "All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this Constitution. The people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives." End of quote. We are today invoking these provisions of our Constitution 2010 to launch a massive, peaceful, and I repeat, peaceful movement of defiance against an illegitimate, reckless, heartless, incompetent Kenya Kwanza regime. Azimio ĩngĩ nĩyathingĩlĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosie ũtongoi kwa nzĩa sya ũkengani, na kana nĩyemetwe nĩ ũtongoi ũũ, na yu nĩ ĩvinda ya kwosa ĩtambya. The high cost of living in Kenya, which is as a result of massive looting of the public resources and heartless withdrawal of subsidies to food, fuel, and education by the Kenya Kwanza regime in the middle of a drought and economic meltdown. To lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. Maũndũnĩ makonetye lĩu, Azimio yasya kana Kenya Kwanza kwĩtĩkĩla lĩu wa GMO ũlike vaa Kenya nĩ kwenda kwananga maũndũ ma ũĩmi, kũtũnga Akenya ngombo sya nthĩ ya America na kũthusya anyanyae ma Mũsumbĩ William Ruto. The overtaxation by this illegitimate regime is killing our businesses, impoverishing families, and damaging opportunities for investments. This must immediately stop for Kenya to economically recover. For this reason, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyans slaves to the American multinationals while enriching his cronies. For this reason, Ruto must go. Ĩngĩ, Azimio nĩyatũla mũtĩ ĩtambya ya Mũsumbĩ Ruto ya kũvĩtũkĩthya nzama ĩla ĩkũmantha makomishena mũonza ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, maiweta kana mũsumbĩ eenda kũseũvya andũ ala makamũtetheesya kũng'ea ũnyuvani wa mwaka wa 2027. The attempt by Kenya Kwanza regime to single-handedly reconstitute the Independent Electoral and Boundaries Commission by forming a William Ruto Electoral Commission is a reckless misadventure that is intended to wreck this country. The IEBC selection panel is a puppet of Ruto, of Mr. Ruto clique that intends to create seven Chebukatis who will aid him in stealing the 2027 general elections. For this reason, Ruto must go. Yu ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yĩweta kana ĩtambya ya kũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyambĩĩa, na kwĩ matukũ 20 mwainĩ ũũ wa katatũ makeethĩwa na ũmbano mũnene mũsyĩnĩ wa Ilovi kũendeea kũsukuma silikalĩ nĩ kana kwĩanĩsya kĩla mekwenda. Na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi, Wakenya ambayo wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Hii ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la mji ya Nairobi, kutaka serikali ambayo itaweza kulinda haki yao na sheria zao na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka, kuhakikisha kwamba gharama ya maisha itarudi chini. Wakenya ambao ni wagonjwa wataweza kupata matibabu kwa njia sawasawa. Vile vile wale watoto wetu ambao wanataka kusoma watapata fursa ya kusoma vile tuliwaahidia. Nimesema vile vile wale ambaye wanatafuta kazi watapata kazi. Wale wamama ambaye ni wajane, hawana mabwana na wana watoto watapata msaada wa serikali yetu. Twĩsonga na mbee, seneta wa Kitui Enoki Wambua nĩweevĩta kũatĩanĩa na ndongoi syonthe sya silikalĩ mbĩtu ya Kitui ila inatũmĩie ilovia sya mwene nthĩ kwa nzĩa ite kũeleeka. Aineena Endau Kĩĩo nĩwaelesya ũndũ ngavana wa oyu, Doctor Julius Makau Malombe, wĩna ĩvinda yetu kwaĩlya ũthũkũmi kumana na ũthũkũmi mũthũku ũla ũnatwaiwe nĩ silikalĩ mbĩtu. Nake Onesmus nũkũtũelesya. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enoki Wambua nĩweevĩta kũatĩanĩa na ndongoi syonthe sya silikalĩ mbĩtu ya kaũntĩ ya Kitui, na ila inatũmĩie ilovia sya mwene nthĩ kwa nzĩa ĩtakũeleeka, vala Kĩĩo waweta kumana na ũtũmĩi mũthũku ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ mbĩtu kwĩkĩte kaũntĩ ya Kitui mũisyonĩ mũnene, na onthe ala manekonisye na ũlũsani no mũvaka matũnge malĩ ya mwene nthĩ ĩla manosie kwa nzĩa ĩtakũeleeka. Mwĩthe mwĩsĩ kana ngavana witũ vala ũkwĩkwambĩĩla wĩa nĩ vandũ vena vinya mũno, nũndũ ookie eethĩa kaũntĩ yatutumiwe na andũ yathela kabisa. Nĩ maima mathei kĩla vandũ, maima, maima, maima. Kwoou ngavana tũmũnengie ĩvinda na twĩmũtetheesya ambe kusũsya maima ona ethĩiwe, alafu pia athũkũme andũ ma kaũntĩ ya Kitui. Nakwa namwakikishie, na nenda kũmũtũngĩlĩĩla vaa mũthenya wa ũmũnthĩ. Kethĩwa ve mũndũ wanyuviwe na andũ ma kaũntĩ ya Kitui between mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022, na aya mbesa sya andũ ma Kitui maema kũthũkũmwa, mũndũ ũsu ethĩe esĩ kana Seneta Enock Kĩĩo Wambua eatĩanĩa nake, i mbesa isyoke andũ ma kaũntĩ ya Kitui. Sawa sawa. Kĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũnengane ũiiti wa mana kwĩ ene nthĩ ma wodi ya Endau Malalanĩ ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, na ũla ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya Enoch Wambua Foundation, vala Seneta Kĩo waweta ngavana wa oyu Doctor Julius Makau Malombe ene ĩvinda yetu mũno ya kũlũnga kaũntĩ ya Kitui kĩũthũkũmi. Eiweta nĩmekũtetheanĩsya no kana kũlũnga kaũntĩ ya Kitui na mwene nthĩ evikĩwa nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Nyie nĩkũtũngĩa ngavana mũvea mũnene mũno. Partnership ĩno na vano siw'o ĩkaendee ũu, andũ ma kaũntĩ ya Kitui nĩmatetheka. Yaani yu ngavana athũkũma na seneta ũu nona mambĩa siw'o, kaũntĩ ya Kitui wĩtha ndũkaa kwĩloela na ndũkwĩloela. Inyuĩ nĩmũkwenda seneta athũkũme na ngavana nesa? Nĩmũkwenda ũu? Nĩkenda andũ ma Kitui matetheke. Nyie yu ũũ ngavana nenda kũmwakikishia kwĩsĩla kwa athũkũmi make va. Ketha kenye ve seneta wĩsikĩĩwe kwa kũmantha mbesa sya kaũntĩ yake, seneta ũsu nĩ Enoch Kĩo Wambua. Nyie vaya ngalika vaa mbungenĩ, imũmbĩthukĩĩsye nesa. Mbesa nĩtũkwete ngavana, mbesa na mbesa. Nake kama twamwete mbesa nake, ĩilika kũthũkũma andũ maitũ. Kĩo na ũla wavingũa ĩseso ya ũiiti wa mana kwĩ mwene nthĩ wa wodi ya Endau Malalanĩ, na ũla wetetwe kwĩ ene nthĩ nĩ ikundi ya Enoch Kĩo Wambua Foundation, na ũla ũtwaiwe vandũ va mĩthenya ĩlĩ, nĩwaweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũnenge ene nthĩ ũthũkũmi na kũmavetanga na ngalama sya ũiiti. Ũla weta ikundi ĩĩ ĩtwaĩsye ĩseso ĩĩ ya ũnengane ũiiti wa mana kwĩ ene nthĩ vandũ va mĩthenya ĩlĩ, vala mũthenyanĩ wa ũnĩ awau ma metho nĩmo makethĩa mainengwe ũiiti kĩsionĩ kya Endau, vala namo awau ma mowau ala angĩ makwata ũiiti ũte ndĩvi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũno Endau Malalanĩ kwĩ thĩna mũno wa metho. Ũnĩ, mũthenya wa ũnĩ w'onthe tũkeethĩwa vaa twĩshughulikia maũndũ ma mowau ma metho. Sawa sawa? Na ala maketha makwenda kwĩka cooperation kidogo, makeekwa. Kwoou mo andũ onthe ala mena thĩna wa metho, ũnĩ syĩvika saa 2, tũkethĩwa va? Vaa. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Endau na ala makwata ũiiti mayĩelesya ũtanu woo. Nyie nĩkwĩa nĩ mũvea mũno, nĩtwaitwa, na no mwew'a, yakwenda ala monengwa referral, kwona referral sya mana. Kwoou, kĩĩ tweka, kĩĩ mheshimiwa weka nĩ kĩseo mũno. Wa ũmũnthĩ, wethĩa nũsisya nesa, vetha wĩtũmwa sivitalĩ vandũ, ũkua mbesa mbingĩ, lakini yu twĩĩtwa mana. Ũsu nũndũ wa mũvea mũnene na mumo mwingĩ, andũ me Endau na Malalanĩ twaĩle kwĩthĩa tũtũnga mũvea. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Endau Malalanĩ ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O twĩ o kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa nzeke kana ma MCA amwe Kitui nĩmekwosany'a saii kũmumya ũtongoinĩ Spika Kevin Kinengo, yu mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ũsu ti w'o. Harrison Maluki easya kana mbunge ĩĩ ĩna ngwatanĩo na nĩyumĩte kũmũthũkũma mwene nthĩ, na Kelly na wa Mũsangi nũkwoseleela. Ĩtina wa kwĩthĩwa na nzeke nthĩnĩ wa ũtongoi wa mbunge ya Kitui, vala kũnawetawa amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ ta matwaĩsye ĩseso ya kwosany'a saii kĩthitonĩ kya kũmũvathũla ũtongoinĩ spika wa kaunti ĩĩ Kevin Kinengo, yu mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana isu no nzeke ite na ũw'o. Ũneena na kameme kaa Harrison Maluki na ũla yĩngĩ nĩ MCA wa Mĩguanĩ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana mbunge ĩĩ yĩ na ngwatanĩo kĩthitonĩ kya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Na nzeke kana ve na ngusanĩsyo sya Speaker wa County Assembly ya Kitui na members ma County Assembly ya Kitui. Kĩla ngwenda ũtavya ene nthĩ ma Kitui, ithyĩ ta County Assembly ya Kitui, twĩ na ngwatano na tũthũkũmĩte ĩmwe na speaker witũ. Nĩkwĩsa kwĩthĩa kyelelo kitũ nĩ kwenda kwona andũ ma county ya Kitui ala matũnyuvie maitetheka na mĩrati ĩla twamathie. Maluki nĩwongela kana ĩmwe ya mĩlati ya maendeeo ta ũtemi wa malelũ ta yĩambĩĩsya wodinĩ imwe ũthingĩlĩle kana mbunge ĩĩ yĩ mũamba na ũvonge wa executive nĩmothũkũma me mũamba. Na wĩa witũ no kũmũsupport nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ twakwata maendeeo. Na wasisya katika ward sitũ, ĩseso ya kũtema malelũ nĩyambĩĩie, na tũtũngĩa ngavana witũ mũvea nũndũ nũna advertise mawĩa maingĩ, na mawĩa asu monthe wamasisya nĩ mĩradi ĩla ĩkwĩthĩa yĩũtethya andũ maitũ ala manatũnyuvie, ĩla ya Clean Tip kana community based program. Nĩyo ĩkwĩsa kwĩthĩa mĩradi ĩla ĩkwĩkwĩkwa yĩũtethya andũ maitũ, mĩradi ya mavalava, mĩradi ya mĩng'eto, na mĩradi ya ndovoi, mĩradi ya masivitalĩ, na kyu nĩkyo ene nzĩ ma Kitui manatũnyuvĩe. Kwoou kĩla ngwenda kũassure ene nzĩ ma Kitui nĩ kana ithyĩ ta County Assembly ya Kitui twĩthũkũma ĩmwe kwa ĩmwe ithyonthe ta assembly, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ene nzĩ maitũ ma kaunti ya Kitui nĩmavikĩa kũtetheka. Kavindanĩ kaa nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kwenda kũmũvathũla ũtongoinĩ spika wa kaunti ĩĩ. Katika kĩla vandũ andũ makomana, velea kwĩthĩwa na ngusanĩsyo ĩmwe ilĩ, lakini kĩla ndonya kũassure ene nzĩ ma Kitui nĩ kĩla kĩndũ kĩ sawa katika County Assembly ya Kitui, na ũtongoi wa County Assembly ya Kitui ĩ sawa, na nĩtũkwatha ene nzĩ kana nĩtũkũmathũkũma nũndũ kyu nĩkyo twamathie ĩvinda yĩla matũnyuva. Kwoou syĩndũ ila ingĩ tũkua kũno mitandaoni no nzeke kana syĩndũ site sya ũkweli. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kaui nĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala waweta kana amemba aa nĩmamũkwete mbau spika. County Assembly ya Kitui twĩ na ngwatano. Kwĩna topic syendee kũu andũ kũu mitandaoni, nĩkwasya twĩ na ngwatano. Nenda kwasya kana spika witũ tũmũkwete kũkoyana kũvayana, na tũmũtw'ĩkĩte mũno, na kũi na kĩndũ o na kĩmwe kĩvikĩte spika witũ na mbunge ya Kitui twĩ imara. Amemba aa maneenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala kamitii sya mbunge ii maitwaĩĩsya ũandĩki wa ripoti wa fiscal strategy paper, na ĩla ĩkwĩthĩwa yĩũtũmĩka katika ũseũvyo wa bajeti ya mwaka wa 2023, 2024. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũndũũme ũmwe ũla ũnakonaniw'e na kũvukya syana syake ilĩ kũya Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩwavikwa kotinĩ wa Kangundo. Mwĩsilĩlw'a ũũ ewetwa ta watwaisye kĩko kĩĩ kwa mavinda kĩvathũkany'o, vala waleana na mavĩtyo asu na alekw'a kwa bondi ya silingi 200,000. Nake Jemima wa Mumo nũkũtũelesya. Aumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Kangundo Mwandu Martha Opanga, Nicholas Mwanzia nĩwasikatĩwa kana kwĩ matukũ kĩvathũkany'o ma mwei wa kelĩ na mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ, ũtũinĩ wa Ituu sya Kangundo, nĩwamanyanie kĩ-mwĩĩ na kana kake ka kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 8 na ĩngĩ. Kwĩ o matukũnĩ asu nĩwamanyanie kĩ-mwĩĩ na kelĩtu kangĩ kake ka ũkũũ wa myaka 15. Ya kwamba kati ya mwezi wa Februari mwaka wa kuu na Machi mwaka huu, huku kijiji cha Itusia ambayo iko Kangundo sub-county, Machakos County, weza kupenyeza umri wako kwenda kwa uke wa SAM, mtoto aliye na miaka 15. Ni kweli ama si kweli? Sio kweli. Mwĩsilĩlw'a ũũ, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 56, nĩwaleana na mavĩtyo aa onthe ma kũvukya syana syake ilĩ, na alekywa na bondi ya silingi 200,000. He may be released on surety bond of 200,000 shillings. Pretrial hearing, 28th of March, before court number 1. Mũtumĩa ũũ anekiwe mbĩnĩ kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ nĩ maovisaa ma volisi na atwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo, vala ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ kwĩ matukũ 22 mwainĩ ũũ wa katatũ o kotinĩ ũsu wa Kangundo. Nĩlivotia Vilingi wa Maũvoo nĩ Jemima Mumo. Nĩ mũvea Jemima Mumo, na ĩndĩ maũvoo asu nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ tũisyokethya na maũvoo kauta. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Waondoka, nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩ vingũe cyber yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya tũithi kwa Benjamin Mwaka. Ivathũkanĩo nĩsiendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ngwatanĩo ilĩ sya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT na KUPPET, kũkonia vala kĩlasi kya grade 7 kyaĩlĩte kwĩthĩwa. KUPPET yendekethya junior secondary ithamĩwe sukulunĩ sya secondary. Nayo KNUT nĩkũleana na kĩĩ, ĩyasya kana ĩtambya na mwolooto wa kũvikĩa junior secondary school yĩthĩwe ungu wa sukulu sya mũsingi wavikĩwa ũndũ vaĩlĩte kwĩsĩla mawoni ma mwene nthĩ Kenya yonthe. Na Benjamin yu nũkũtũelesya. Mĩthenya ya kũtala ĩtialĩte no kana nzama ĩ mwanya ĩla yolotilwe nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ĩla ĩnĩũthiana ĩũlũ wa mwĩana wa kĩsomo kĩkũũ na kya matukũ aa kũnengana livoti yake ya mũthya, ĩkũlyo ya yo Junior Secondary, JSS, yaĩle kũendeea ungu wa masukulu ma mũsingi kana ĩthamĩĩw'e sukulunĩ sya sekondalĩ yĩthĩĩtwe muutĩa mũno. Kyama kya KUPPET kĩendekethya JSS ĩthamĩĩw'e masukulunĩ ma sekondalĩ, nakyo kyama kya KNUT kĩlũmĩlĩĩlya vaina itumi kauta itesa ũvũthĩĩw'a sya nĩkĩ yo kĩsomo kĩĩ kya grade 7 kyaĩle kwĩkala mwavulĩnĩ wa sukulu sya mũsingi. Ũũ nĩ mũyi mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, Nthinima James Mũuo Ndikũ. A presidential party ĩla ĩnaũngamĩwe nĩ Professor Mũnavu aĩ yaĩlĩte ũvunjwa. Yu nĩ sũanĩo ĩtie yu nĩ ĩvinda. Presidential party ĩla ĩnatwaie, JSS kwa primary. Ĩna consultie Kenyans kyonthe from all walks of life, na andũ manengane views syoo. O na asu meũneena nĩmananenganie views syoo. Tĩkwenda kũtũngwa ĩtina nũndũ wa siasa ite vala syĩ. Ĩla andũ manakũlilw'e, andũ ala aingĩ mananenganie woni wa atĩĩ, psychology ya syana ii yaĩlĩte kwĩtha ĩindomisailiwa primary. Age ya syana ii yaĩlĩte nesa primary. Kĩlasi kĩĩ kyaĩlĩte nesa kwĩkala vau. KNUT yĩweta kana junior secondary kwĩthĩwa masukulunĩ ma mũsingi nĩ kĩndũ kĩthĩwa kĩyĩete moalyũku manene mawĩthyũlũlũkonĩ ma masukulu aa kĩmaendeeo. Ĩweta silikalĩ nĩyathanĩte kũkwatĩĩa kĩsomo kĩĩ na ngalĩkonĩ ya alimũ, o namo nĩmeyũmbanĩtye kũtw'ĩĩka silikalĩ kwaĩlya na kwaka kĩsomo kĩĩ kya JSS. Masyĩtwa maeka ũmislead andũ. Meew'a ĩtĩtwa junior secondary school, ũkethĩa meenda ũvanga yaĩle kumw'a ĩtwawe secondary. Aiee, masukulu asu onthe nĩ maitũ. Ilasi isu syĩ na vata wa kwĩkala vau, not unless andũ methe mena siasa ĩngĩ ya mũthemba ũngĩ ĩtekũeleeka nĩ siasa ya kwĩka ata. Kĩla kĩvo taĩlĩte kũsupport. Tũsupport syana no kana isome nesa, syĩ wĩkalo wasyo wĩ vau. Ndĩneew'a kana kanethi sukulu kakasyoka kavundiw'e ĩsavu nĩ kũema, nũndũ sukulu ĩla kaĩ yĩtwa primary, nako ke secondary. No, so long as material ala maĩlĩte mevo, so long as mavuku mevo, so long as alimũ mevo, then the environment, the name of the environment may be something that is not very major. Mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ, silikalĩ nĩnambĩĩsye walany'o wa kũandĩka alimũ 30,000, vala aingĩ ma alimũ aa maĩlĩte kũthi ĩmwe kwa ĩmwe kĩsomonĩ kya junior secondary. Kyama kya KNUT nĩkyalũmĩlĩlya vaingwa mavĩtyo kwa alimũ moo ma masukulu ma mũsingi oyu ala maendee kũtetheesya kĩsomo kya grade 7, vala yaweta alimũ aa mena maũvundĩsyo na kĩsomo kĩla kĩanĩĩte o ta ma JSS kũsomethya grade 7. Alimũ ala methĩĩtwe maisomethya primary schools, aingĩ mena ũtũĩka wa kũsomethya o na JSS. Eka maũndũ maingĩ mokie kana andũ meũweta makaasya aĩ alimũ, aĩ vati alimũ primary matonya kwĩtha maisomethya JSS. Alimũ mevo, alimũ asu mena ability na capacity ya kũsomethya syĩndũ isu. Kwoou nĩasya ĩkĩ need rocket science. Kana andũ kua mbuku kwĩthĩa measya mwalimũ mũseo mbee kĩndũ kĩmwe nĩ methodology kana mũsomethelye. Kĩla kĩngĩ nĩ knowledge. Kana mwalimũ ũsu ena ũmanyi wa kũsomethya, alimũ asu mena ũmanyi. Kwĩanana na KNUT, nĩ kana ĩseso ya kũandĩka alimũ no kana kũlũmĩlĩlya vyũ kĩsomo kĩĩ kya grade 7 nĩ kĩndũ kĩendee na kĩatĩĩte nzĩa ĩla yaĩlĩte, vala yaweta o na mũvango wa kũlũnga ũthamĩĩsyo wa alimũ kuma masukulunĩ ma ndũanĩ syoo nginya kũasa, na ũla ũnasukumĩiwe nĩ nzama ya kũandĩka alimũ TSC vau ĩtinanĩ yu nĩ kĩndũ kya tene, nĩkwĩthĩwa alimũ aingĩ ala manaĩ thĩnanĩ ũũ nĩmambĩĩisye kũsyoka masukulunĩ ma vakuvĩ na mĩsyĩ yoo. Mwalimũ w'onthe ũla ũte mũtũnge ũkwenda ũtũngwa, na nĩwaandĩkie valũa nũkũtũngwa. O na yu kũtũngwa kwa alimũ nĩkũendee. Kwoou alimũ ala matenesa ũtũngwa, manyai kana nĩ haki yenyu kũtũngwa, na ithyĩ tĩĩsa ũrest mũvaka mũtũngwe. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tuma Ilovi tũithi ngalĩko sya kĩsũanĩ, silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa meli na maũndũ ma ũkanganĩ nĩvanĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 20 kwaĩlya kĩmanyĩsyo kya mavundĩsyo ma ũkanganĩ kya Bandari Maritime Academy kauntinĩ ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmethĩwa na ũtũĩka ũla waĩlĩte kũkwata mawĩa nthĩ sya nza. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kĩu kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwambĩĩsya mũvango wa kwaĩlya kĩmanyĩsyo, mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa meli na maũndũ ma ũkanganĩ Shadrack Mwadime nĩwaumya wĩtano kwĩ mĩvea ya kĩmbene kũkwatĩanĩa na silikalĩ nĩ kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩvikĩe kĩwango kya imanyĩsyo sya nthĩ sya nza. Angelina Muse nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwambĩĩsw'a kwa strategic plan ya kĩlungu kya myaka 4 kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Bandari, Mwadime nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa malony'o me mwanya kũelya kĩmanyĩsyo kĩĩ, kũĩkĩĩthya kana kĩna syĩndũ ila syaĩlĩte sya kũnengane ũtũĩka ũla waĩlĩte kwĩ amanyĩw'a nĩ kana mavikĩĩe kĩwango kya imanyĩsyo ila ingĩ syĩ nthĩ sya nza. We will be setting aside resources as government to ensure that the kind of students we produce here are of the standard required internationally. And not only that, so that we can be able to access the international labor market. For us to access the international labor market, the quality of our certificates has to be as high as possible. And therefore, we are determined as government to ensure the same. We are setting resources aside, but we are also calling upon our development partners to assist us truly convert this center into a center of excellence in the next 3 or 4 years. Mwadime nũkũweta kana kĩsomo kya mavundĩsyo aa vaa nthĩ ya Kenya nĩkĩtoetye kũmanza mawĩa nthĩ sya nza, ĩndĩ kĩtumi kĩnene kya kwongelwa kwa isese imwe nĩ kũĩkĩĩthya nĩmongela masomo na mavundĩsyo ala makwendeka nthĩ sya nza. Vyeti vyetu sio kwamba viko na kasoro kwa njia yoyote, viko kamili, lakini mnavyojua International Maritime Organization, wakati wanatupatia evaluation, hutuuliza kwamba tupeane masomo ya aina fulani kulingana na kile ambacho kinatendeka ulimwengu mzima. Kwa hivyo sio Kenya peke yake. Ndio kwa maana anasema tukihitaji kuwa katika level ile ile ambayo iko hata kwa nchi zingine za ng'ambo, basi itahitaji tuzidi kuweka pesa katika institute hii ili tuweze kupata zile centers ambazo zinatakikana. Mũũngamĩi mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Bandari, Francis Muraya, nũkũweta kana kĩmanza kĩĩ kya silingi bilioni 20 nĩkĩkũtetheesya kwongelwa kwa isese sya ũsũvĩo wa ũkanganĩ nĩ kana kũnengane mavalũa kwĩ amanyĩw'a kũkwata mawĩa nthĩ sya nza. Moja ni Advanced Firefighting Center, ambao inatoa masomo kuhusu safety katika baharini kwa meli. Hiyo ni ya muhimu, na ikiwezekana wanafunzi wengi kutoka hapa watapata kazi baharini. Ya pili, ambao pia ni ya muhimu sana, ambao itapanua kozi zetu karibu 20, ni Survival Training Center, na hizi zinatoa certificates ambao zinahitajika sana. Umuhimu wake ni kwamba zitatupatia nafasi ya watu wote ambao wanasoma hapa kupata kazi baharini kule kwa meli. That's the most important thing. They provide massive employment opportunities for that. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩthi ngalĩko sya Makueni, ĩtina ũnyivu wa ndawa sivitalĩnĩ sya Makueni kyumwa kĩĩ, na kĩla tũendete, mũvĩa wa ũiiti nũnyaĩĩkye ndawa sya silingi milioni 77. Ũu waĩkĩĩthw'a nĩ avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni, Doctor Stephen Ndolo, ũla waweta kana ũnyaĩĩkya wa ndawa ii wĩkwatĩwe kũvika sivitalĩnĩ syonthe nthĩnĩ wa ward 30 sya kaunti ya Makueni. Nake Caleb wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Akĩneena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala meũnenganae lingĩlĩa wa ndawa ithi syambĩĩe kũnyaĩĩkyw'a masivitalĩnĩ ma kaunti ya Makueni, minista mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko Japheth Mang'oka nĩwenda maovisa ala maũngamĩte ndawa kũu masivitalĩ maĩkĩĩthye kana ndawa ithi nĩsyatethya ene nthĩ, o ta ũu akĩkũlya mwene nthĩ kũsunga ndawa kũu sivitalĩnĩ nĩ kana imatethye. Masivitalĩ ndawa syĩnambĩĩe ũnyiva, lakini through the intervention of His Excellency the Governor, Mutula Kilonzo, nĩtwakwata ndawa na ndakĩtalĩ kũivika mbaĩ wĩoo masivitalĩ ala me kũu Makueni meĩtha manakwata ndawa. Nĩngũkũlya ala matũmĩaa ndawa isu, ndawa isu isiw'e syende kwa awau, nũndũ nĩtwenda andũ maitũ mavoe na tũĩtha na proper accountability ya ndawa ila tũkwata kũya kwa KEMSA. Ndeto sya minista Mang'oka nĩsyathingĩlĩlwa nĩ avisaa mũnene nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti vaa Makueni, Doctor Stephen Ndolo, ũla wakũlya ene nthĩ ala meũteta kana kwĩna ũkosekanu wa ndawa kũu masivitalĩnĩ matambũke na kũkwata ũiiti. Nĩtwakwata ndawa kuma KEMSA na nĩsyanyaĩĩsw'a katika masivitalĩ maitũ onthe ala tũmetaa level 4, na nivikie na tũkũlya wananchi yu ala matenaĩ manakwataa ndawa kũu masivitalĩ matonye kũendaa nũndũ yu twĩ na ndawa. Ndawa isu nĩ sya mbesa silingi milioni 77 ila siendee na ũthyũũka katika health facilities syonthe sya county. Ndawa ithi syoka kavinda kavũthũ ĩtina wa ene nthĩ kũkĩlya ũnyung'ũnyĩsyo ĩũlũ wa kwaa kwa ndawa nthĩnĩ wa masivitalĩ ma kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kuma vaa kaunti ya Makueni. Twauma Makueni twĩthi Masakũ, ene nthĩ kuma Ũtoonĩ Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya MCA woo kũete ũtheu ĩũlũ wa mũlati wa ndovoi kĩsionĩ kĩĩ ũla wambĩĩe mwakanĩ wa 2015 kuma kĩnandũnĩ kya CDF na ĩtina kwoselwa nĩ ũtongoi wa kaunti ya Masakũ na wa kwama. Ene nthĩ aa measya kana nĩmethĩĩtwe na thĩna mwingĩ ĩvinda ya mũnyao maithĩna nĩ kĩw'ũ. Ndovoi ĩno yĩna kĩw'ũ matonya kũtũmĩa ĩndĩ matesa kũkĩkwata. Boniface tũelesye. Kwĩanana na ene nthĩ ma vaa maendee na ũkũnwa nĩ metho mate na vandũ matonya ũkwata kĩw'ũ. O yĩla ve kĩmwe kĩ ndovoinĩ vakuvĩ nao yatonyiwe kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ, na yu ndĩvikĩĩa na ũmatethya mena thĩna mũnene ũendee na ũmekũmbĩla. Na twĩ na mathĩna maingĩ mũno vaa kĩsionĩ kitũ. Mũno ithyĩ ta iveti sya Ũtoonĩ nĩtathĩnĩie vaa, nũndũ tenzĩiwe ndovoi mwaka wa 2014, na ĩyaatũtethya. Ithyĩ tũnusaa kĩw'ũ kya makwale, o na syana sitũ nĩsyawaie ndumi, nũndũ o na ĩ ndovoi nĩtenzĩiwe na yĩitũtethasya. Mbesa sya CDF syaendie syooswa, syalikwa, syenzwa ndovoi na yĩitũtethasya. Kwoou ithyĩ ta twĩ ekali ma Ũtoonĩ, tĩthĩnĩte mũno kĩsio kĩĩ nĩ kĩw'ũ, nũndũ ithyĩ twĩnyw'a makwale, na makwale me ĩko yingĩ mũno vyũ. Na ikwale yu tũũneena, o na vai kĩw'ũ, tĩkita ũtuma lainĩ. Mũndũ ũla wĩ na mbesa nĩwe ũkũlatya kĩw'ũ ngũlũnĩ. Kĩla maelesya nĩ kana mũlati ũũ nĩwavikie na ũnengeleelw'a kaũntĩ ya Masakũ kũũthũkũmĩthya kuma mokonĩ ma kĩlio mbunge, namo nĩmavikie na kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ya kũũnengane kwĩ kaũntĩ ya Masakũ. Ĩndĩ kũvika yu vai matunda o na amwe mavikie na umĩla kũthũkũmĩthya mũlati ũyũ na kũnenga ene nthĩ kĩw'ũ. Nthĩnĩ wa mathĩna asu ĩteekaĩlile government ĩngĩ, county government, nĩ kenda yũke na itũthĩnĩkĩa mathĩna asu, na county government yooka yatwĩa atĩ no tĩandĩie OPA kũla kwĩ county government kyume kũla kwĩ CDF. Ĩtina wa kũ hand over kũla maĩ matwĩie twĩke agreement, twandĩke agreement, na twaandĩka agreement community. Ĩla twaandĩkie agreement, twasaini, na syĩndũ isu syathi nthĩnĩ wa ovisi wa county, na o na ũmũnthĩ vayaĩmbwa na matokeo, na tĩyaona mafanikio. Yu tĩĩka ata ithyĩ tũithĩnĩie vaa? Amwe ma ene nthĩ ala me vakuvĩ na mũlati ũyũ nĩmaendeea na ũteta maiweta kana nĩmaĩlĩte ĩthĩwa maikwata ũtethyo kumana naw'o ta nzĩanĩ imwe sya ũvanda mĩtĩ kana malĩu mĩũndanĩ yoo na kũmakwatĩa o kĩndũ. Ateo yu thano mũnene nũendee na ũkũsĩwa vakuvĩ nao ve kĩw'ũ kĩnzĩtwe vakuvĩ na mĩsyĩ yoo. Keka nĩ ndovo yumasya kĩw'ũ, nĩmbwa tũtethetye mũno ta andũ ma mũika. Nũndũ ta andũ ma mũika twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Yaĩlĩte mbwa tũvandaa o twĩndũ tũtũtethya kũu o tũkwata o mbaũ, o 30. Nũndũ mbee yu ta syana sya sukulu yu, ĩtaĩlĩte mbwa tũkwataa ũtethyo kuma ku syĩndũnĩ isu sya kũĩma. Lakini yu kũũ ĩ kũmũ vyũ. Nĩ kũmũ vyũ. O na kwĩ na thĩna. Kwoou ndiũmũkũlalya mwambe ũtũzingatĩĩe kĩw'ũ mũno. Nũndũ nyie mbete ũtethyo wakwa wĩmbwaa wĩ vu kĩw'ũnĩ. Na nĩkwatye kĩla mũndũ w'onthe ainĩte kĩw'ũ, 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 kĩw'ũ. Kwoou mwĩsisyai mũtũkasye kĩw'ũnĩ. Na ithyĩ twĩ katĩkatĩ wa Kangundo na Matũngũlũ. Kwoou ithyĩ tũthĩnĩaa vaa katĩ, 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 ũkethĩa ithyĩ tũkavoywa kula na ĩsyĩtwa ya maendeeo. Takengiwe, takengwa, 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 teew'a nthĩ na ila kula sitũ. Kwoou nĩtũũkũlya Mwana Mũle atũshungulikĩe. Na Lucky e nthĩnĩ atũshungulikĩe. Na Wavinya e nthĩnĩ nĩtũũkũkũlya. Nĩtũũkũkũlya, Wavinya, nũndũ nue kĩveti na nue wĩsĩ mavata ma aka. Ũtũthĩnĩkĩe ithyĩ ekali ma Ũtoonĩ. Ketha we ndũkuaa mũtũngi, ithyĩ tũthĩnĩte vyũ. Mathĩna kauta ala mekwenda masũngĩwe nĩ wĩvo thĩna wa mwaki wa sitima, na ĩngĩ kũnyaĩĩkw'a kwa kĩw'ũ kĩĩ kuma kĩsionĩ kĩla kĩtonyetwe kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syoo. Tikĩ na tyo kwooka kĩseve, transformer ĩivya nũndũ wa ũla sitima. Aya, yĩla kĩw'ũ kyaemeie kũũ nthĩ, kyamyambatw'a kũya ĩũlũ, mwene nthĩ akanyw'a, kyaĩ kyake. Tũyathĩnĩie vaa na twaseng'a. Kwoou tĩyũkũlya atĩĩ, takĩtaa kũka kwonw'a ndovoi, kana nĩ kenda vamanyĩkaa ve ndovoi, kana kĩw'ũ kyaĩ tũnyw'e, kyo vata wakyo purposely kyaĩ kyakĩ. Kwoou thĩna witũ nũsu, tĩenda atĩĩ, mathĩna asu mathĩnĩkĩwe, nĩ kenda Bwana Lucky e vala ũĩ nĩwĩsĩ thĩna ũũ, o na atanamba ũsakũa nĩwĩwĩsĩ. Ithyĩ tĩi maendeeo kĩsio kĩĩ kya Ũtoonĩ, tatiwa o vandũ, o vandũ. Kathamanĩ tĩkalaa au, ithyĩ tĩkatiwa o vandũ. Twonaa andũ mokĩte ũtũvoya kula, na tamina ũmanenga kula, maithi. Yu watala, yu ta kĩ, ĩno nĩ ndovoi mwene vaa, na yĩitũtethasya. Na ndovoi ĩno taĩle ĩthwa o tĩkĩĩwe, o na ethĩwa ala me na vinya meĩkĩa tii, makekĩwa mĩveleki, ĩkalika o kwoo, makavanda mboka, tũkanyw'a kĩw'ũ o vau vakuvĩ. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ yĩtũsyungulĩkĩe. Kuma Ũtoonĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, minista mũnene Musalia Mudavadi yu easya ovisi wa mũka wake ndũtũmĩa mbesa sya mwene nthĩ. Mudavadi aneena kĩĩ ĩtina wa kumĩla ngewa mbingĩ kana enda kũseũvya ovisi wa mũka ũla ũkũendeea kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ ĩvinda yĩ ũkwati mũthũku vaa Kenya. Kavindanĩ kau, ailana na wendekethyo wa syama sya Kenya Kwanza kũkũnzwa kũseũvya kyama kĩmwe. I want to make it very clear that there is no public expenditure that has occurred in the conversation around Tesi Musalia. And I don't see any public expenditure occurring because I fully appreciate that activities of this nature are not government activities. They are social, philanthropic interventions that we make. And for the avoidance of doubt, Mrs. Musalia Mudavadi has been at this process, whether in government, whether I was in government or whether I was not in government. And we shall not stop supporting people in any part of the country through charitable efforts. But I am very clear that it shall not be at the expense of the exchequer. To enhance democracy, political parties are recognized in our constitution. They are then cultivated, they have structures, and if there is going to be any alteration whatsoever, there are democratic processes rooted in the constitutions of those particular parties that will guide the process for such a decision if it becomes necessary. So at this stage, what I would like to tell people, if you are to ask me, the competing challenges we have, we have the drought, we have the fight to bring the cost of living down, we have to deal with the pending bills and so forth. To me, the issue of a merger or non-merger is actually at the bottom of the priorities. Na ĩndĩ mwende mũsyaĩĩsya, mavoo asu ma Musalia Mudavadi nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ yĩngĩ, na nĩtũkũka na maũvoo kauta. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Ndiũkũvundĩasya ũtw'ĩke kau. You apart from pathway yu na, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ. Mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũconfirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Na fix nĩathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingwe sebe yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Yeah. Mweni, no kwĩna kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Ndinawa ĩia. Nĩkĩ nĩnakwĩie maziwa kwa no yĩkale ona myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka nose ĩia. Mweni, nĩnakwata ĩia, kwata ĩia. Ĩthĩa Mweni, eka nũke na kyai ndatĩka ĩmwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Nĩw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Nĩtwasyokethya kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ vaa Kenya. Silikalĩ nĩyanenga mavalũa kambuni wa Athi Water Works and Development Agency kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa wingĩ kwĩsĩla kĩmanza kya silingi bilioni 24 silanganĩ wa Karimenu 11 ũla wĩ Gatundu North kũũya Kiambu. Silanga ũũ ũla ũlikaa lita bilioni 26.5 sya kĩw'ũ nũkwakĩwa kĩsese kya kũitia kĩw'ũ nginya lita milioni 70 kwa mũthenya. Among several counties. The national government is taking when it comes to proper management of water going forward, because over time we have been having challenges in management of water in this country. The national government has borrowed a loan to build the many water infrastructure in the country, including the dams, the pipelines, the sewerage facilities, and the treatment plants. But we have realized that managing this infrastructure in a more cost-effective way, sustainable manner, and maintaining them, as well as paying the loan, there is need to have a different approach, especially a strategy, so that we can enhance our management of water and also the infrastructure for sustainability. Over time, the government has been losing money when it comes to collection of revenue from water agencies. And the latest studies show that the government is losing close to 10 billion shillings every year because of non-revenue water, which means these are water which are not paid for due to technical issues and also due to commercial issues. So to enhance the management of water in this country, the government has planned to license the water agencies to be bulk water suppliers, and then they will be giving water in bulk, selling water in bulk to the county government, and the county government will do the distribution and collect revenue. And we believe this particular model will assist the government to really manage water very well, at the same time collect revenue so that we can pay for the loan. Tũisonga na mbee, sukulu sya amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya nĩsyakũlw'a kwĩthĩwa syĩtũmĩa kĩsomo kya matukũ aa kwa amanyĩw'a kũtwaĩsya masomo kwa ũlaisi. Mwene kĩvĩla wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET Kiambu, Rose Kiiru, nĩwaweta kana kwĩsĩla maũtũĩka ma matukũ aa, amanyĩw'a nĩmatonya kũsomea o na me mĩsyĩ. So I've logged into theory and practice of human resource management. The theme of today is Digital All, Innovation and Technology for Gender Equality. We have managed to demonstrate that how it's able to enable one learner who is studying in a tertiary institution and how she's able to learn through technology and be like that learner who is in the physical classroom. Then about gender inequality in governments, in unions, and every organization in this country, we are not yet there. As a country, as unions and also as organizations. And that's why today we are creating that awareness how women should be included in leadership at all levels. Men are naturally gifted with those gifts. So when they are given the space to lead, they will be able to protect our organizations, they will be able to protect government policies, they will be able to follow guidelines, and this country will be able to move from this level to the other level. Let all organizations that the government given give women spaces to demonstrate their natural powers. Boy child is not really taken care of these days. And it is the high time every stakeholder look at the boy child so that we can empower our boys. It's the high time organizations come up to support the boy child. Mũtongoi mathaũnĩ, ĩthaũ ya FKF Kenya Police nĩkimie Kariobangi Sharks mbao 3 kwa 2, ĩthaũ ĩla ĩthaũkiwe Kariobangi Stadium kana Kasarani Stadium. Kata Nyambura pembeni kwake Eric Juma. Tafuta pa kuchezea. Mimina kule ndani, Elvis Rupia! Elvis! Yesu. Yesu Kristo. Mina cross kule. Ifunga kwa namna gani? Maina anamchezea kule pembeni kwake Geoffrey Onyango, left arm. Anaingia kwa kasi, analeta chini kwa chini kule. Nafasi kwake Tyson! Tyson Otieno! Dakika 86 hapa. Tũthi nthĩ sya nza, timu wa Bayern Munich nũlikile quarter finals sya kĩkombe kya UEFA Champions League ĩtina kũtandĩka PSG mbao